Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla pada hari yang penuh berkat, penghulu semua hari yaitu hari Jumaat ini. Ditambah pula kita adakan kuliah ini pada timing yang sangat mustajab pada hari Jumaat, yaitu antara asar dengan maghrib. Ditambah pula pembahasan yang akan kita bahas pada petang ini adalah yang berkaitan dengan dua kalimah syahadat. Dua perkara yang sangat penting dalam agama mengatasi segala-galanya sesuai dengan urutan rukun Islam yang 5, diawali dengan mengucap dua kalimah syahadat. Dua kalimah syahadat pula ada 3 rukun. Dua kalimah syahadat pula ada 3 rukun yang apabila tidak dipenuhi ketiga-tiganya, keislaman seseorang tidak akan sempurna. Pertama, dua kalimah syahadat mesti diucap dengan lidah. Asyhadu an la ilaha illallah. Yang kedua, dua kalimah syahadat mesti dibenarkan dengan hati tanpa ragu bahwa hanya Allah saja yang wajib disembah. Dan yang kedua, Nabi Muhammad adalah pesuruh Allah yang wajib diikuti dan dipatuhi. Dan yang ketiga, rukun dua kalimah syahadat, al-amal bil arkan, yaitu kita mesti laksanakan dengan anggota tuntutan dua kalimah syahadat. Kita mesti buat apa yang Allah dan Rasul suruh dalam kehidupan sehari-hari. Dan kita mesti jauhi segala larangan Allah dan Rasul. Nah, pada petang ini, topik kita adalah Islam adalah akidah dan syariat. Islam adalah akidah dan syariat. Bila ditanya apa kaitannya Pak Ustaz, agama Islam itu adalah agama yang terdiri dari akidah dan syariat dengan dua kalimah syahadat. Ini yang insya-Allah dalam masa 1 jam berikutnya kita akan ulas dengan lebih detail. Okey. Ustaz sudah minta para jamaah agar baca buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat dari halaman 1 hingga 13. Okey. Ustaz tidak bermaksud untuk baca, tapi penjelasan Ustaz dalam 13 muka surat ini berkaitan dengan tajuk
Islam adalah akidah dan syariat. Apa makna akidah? Dan apa pula makna syariat? Ini yang perlu kita sama-sama fahami. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Ustaz baca sedikit. Islam adalah agama yang terdiri daripada akidah dan syariat. Dengan kata lain, akidah maknanya keimanan, keyakinan, kepercayaan, dan syariat pula adalah amal perbuatan. Sebelum Ustaz lanjutkan, bagus juga kalau Ustaz beritahu di sini. Pada garis besarnya, agama terbagi dua. Pada garis besarnya, agama terbagi dua. Agama langit dan agama bumi. Agama langit dibawa oleh semua nabi. Agama langit dibawa oleh semua rasul. Dengan kata lain, agama langit adalah agama yang datang dari Allah. Dibawa oleh rasul, rasul mengajar kepada kaum masing-masing wahyu, yaitu kitab yang Allah turunkan. Agama itu namanya agama langit. Mereka ada nabi atau rasul, mereka juga ada kitab dari langit. Sedangkan agama yang kedua, agama bumi, mereka tidak punya kitab dari langit. Mereka juga tidak punya rasul atau nabi. Nah, agama langit yang popular saat ini, Yahudi yang dibawa oleh Nabi Musa, yang mengajar Taurat, Nasrani Kristian yang dibawa oleh Nabi Isa, yang mengajar Injil, Islam, agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengajar umatnya Al-Quran. Itu semua agama langit. Dan agama yang dibawa oleh semua rasul terdahulu. Sedangkan agama bumi seperti agama Hindu, Majusi penyembah api, Buddha, dan lain-lain, itu agama bumi. Mereka tak punya rasul, mereka juga tidak punya kitab. Kalaupun ada kitab, kitab karangan mereka sendiri. Adapun agama langit, walaupun Musa dan Isa juga bawa agama langit, tapi agama tersebut telah berakhir dengan kewafatan rasul masing-masing. Wafatnya Musa, berakhirlah agama Yahudi yang dipanggil dengan Yahudi. Muncul agama Nasrani Kristian. Nabi Isa di seluruh manusia. Sebagaimana firman Allah dalam banyak ayat. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami tidak utus engkau, hai Muhammad, kecuali sebagai pembawa rahmat untuk seluruh alam. Dalam hadis yang lain,
wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kami tidak utus engkau hai Muhammad kecuali untuk seluruh manusia. Jadi agama langit yang berlaku hari ini hanya agama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Disebabnya dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, baginda bersabda, tak seorang pun dari kalangan umat ini yang mengetahui aku telah diutus, kata Nabi, lalu mereka tidak terima agama yang aku bawa, sama ada mereka itu Yahudi atau Nasrani, dakhalan nar, tempat mereka adalah neraka. Walaupun Yahudi dan Nasrani juga adalah agama langit, tapi sudah berakhir dengan kedatangan Nabi yang terakhir. Begitu datang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang kafir terbagi dua. Ada namanya kafir ahli kitab, dan ada pula kafir musyrikin. Sila lihat ayat 1 dan 2 dari surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Rasulun minallah yatlu suhufan mutahharah. Orang-orang kafir dari kalangan ahli kitab dan orang-orang kafir dari kalangan musyrikin, mereka berkata, kami tidak akan tinggalkan agama kami sehingga datang dulu bukti bayyinah. Begitu kata Yahudi, begitu kata Nasrani, begitu kata musyrikin. Siapa Yahudi dan Nasrani? Agama langit. Siapa musyrikin penyembah berhala? Itu agama bumi. Semuanya kafir. Mereka mengatakan kami tak akan tinggal agama kami yang kami anut. Yahudi cakap begitu, Nasrani Kristian cakap begitu, Abu Jahal, Abu Lahab penyembah berhala, musyrikin cakap begitu. Sehingga datang dulu bukti. Lalu Allah jelaskan bukti itu adalah Rasulun minallah. Rasul utusan daripada Allah. Yatlu suhufan mutahharah. Yang membaca kitab yang suci. Jadi Rasul di sini maksudnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mereka tunggu, dan yang kedua kitab yang suci yaitu kitab Al-Quran. Tapi sayangnya kedua-dua jenis kafir tadi, sama ada kafir ahli kitab Yahudi dan Nasrani atau kafir musyrikin penyembah berhala, mereka enggan terima ajaran Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Itu sekedar maklumat penting. Setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus, kita wajib mengikuti ajaran Nabi Muhammad saja. Kita mesti ikut agama Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sebenarnya semua agama langit namanya Islam juga. Cuma dinamakan agama yang Musa bawa itu Yahudi. Agama langit yang dibawa oleh Nabi Isa namanya Nasrani. Mereka tetap kafir disebabkan karena mereka enggan menerima Nabi Muhammad sebagai Rasul. Syukur Alhamdulillah kita telah memeluk agama Islam. Nah, sekarang kita mula bahas
Islam adalah agama yang terdiri daripada akidah dan syariat. Prinsip ini dibawa oleh semua rasul. Sejak Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, sampai Nabi Musa, Nabi Isa, sampai Nabi Muhammad. Semuanya membawa akidah dan syariat. Hanya saja hadirin dan hadirat, untuk memudahkan pemahaman, akidah itu adalah iman, dalaman, syariat itu amalan. Atau dengan kata lain, agama Islam yang dibawa oleh semua rasul terdiri daripada iman, itu urusan dalaman, dan amalan atau syariat. Sehingga di dalam Al-Quran disebut oleh Allah Subhanahu wa taala sampai 730 kali. Iman dan amal disebut oleh Allah secara bergandengan. Alladzina amanu wa amilus salihat. Itu dia. Oleh sebab itu hanya ada iman, tidak diikuti dengan amal, sia-sia. Atau sebaliknya, ada amal yang baik, tapi iman tidak punya, juga sia-sia. Ingin selamat, kita mesti ada iman dan amal saleh. Dengan kata lain, kita mesti ada akidah dan ada syariat. Sebagai contoh firman Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah jadikan manusia dalam bentuk yang paling cantik. Summa radadnahu asfala safilin. Kemudian kami lempar manusia yang cantik itu ke kerak neraka. Ke neraka yang paling bawah. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali orang yang ada iman, kecuali orang yang ada amal saleh. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali mereka yang ada iman dan amal saleh. Itu sebabnya dalam Al-Quran sampai diulang oleh Allah sebanyak 780 kali. Iman dan amal saleh. Ini memberi makna memiliki iman saja, amal saleh tak ada, tak jadi. Tetap masuk neraka. Banyak amal baik, amal baik, amal baik, tapi iman tidak ada, juga tempatnya neraka. Sungguh banyak ayat Quran yang menyebut tentang perkara ini. Tak perlulah Ustaz baca semua ayat. Contoh mudah, semua kita hafal. Wal asri, demi masa. Innal insana lafi khusrin. Sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kecuali insan yang ada iman dan amal saleh. Ditambah pula wa tawasaw bil haq, ada dakwah mengajak manusia kepada jalan yang benar. Wa tawasaw bis sabr, mereka juga sabar. Lagi bagus. Seorang ulama terkenal yang bernama Muhammad Al-Ghazali, bukan Imam Al-Ghazali, Muhammad Al-Ghazali, dalam kitabnya Aqidatul Muslim, akidah orang Islam, dalam kitab tersebut Allah yarham Muhammad Al-Ghazali, guru dari Dr. Yusuf Al-Qaradawi, kata beliau, manusia ada iman tapi tidak ada amal, sama dengan iblis. Sebab iblis pun percaya
Allah Maha berkuasa. Allah yang mencipta dia, mencipta segala sesuatu. Allah yang memberi rezeki. Tetapi begitu diperintahkan agar sujud pada Adam, dia enggan. Maknanya dia ada iman, tetapi dia tidak beramal saleh. Tak buat apa yang Allah suruh. Selanjutnya Imam Muhammad Al-Ghazali menyamakan. Orang banyak berbuat amal baik banyak dilakukannya, tapi tak ada iman. Orang tersebut sama dengan Abu Talib, uncle-nya Rasul. Abu Talib sangat baik dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad dibenarkan untuk duduk di pahanya atau di dalam haribanya. Anak kandung bernama Sayyidina Ali tak boleh, tapi Muhammad boleh. Begitu baik dengan Nabi Muhammad. Tapi sampai mati beliau tidak memeluk Islam. Orang yang banyak berbuat baik tapi tak ada iman sama dengan Abu Talib. Tempatnya neraka. Disebut oleh Allah dalam Al-Quran. Oleh sebab itu, kalau ingin selamat daripada neraka, kita mesti ada iman dan amal saleh. Hadirin dan hadirat, Ustaz ulang sekali lagi tentang agama langit. Agama yang Allah redai satu-satunya, iaitu agama Islam. Semua agama langit. Tapi satu agama langit berakhir dengan datangnya Rasul berikutnya. Ajaran Nabi Musa berakhir dengan datangnya Nabi Isa membawa Injil. Berakhirnya ajaran Nabi Isa setelah baginda diangkat ke langit. Dengan kitabnya Injil juga berakhir dengan datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi prinsipnya sama. Apa samanya, Pak Ustaz? Semuanya membawa dua kalimah syahadat. Semua agama langit membawa dua kalimah syahadat. Hanya saja perlu diingat. Syahadat pertama namanya syahadat akidah. Dengan istilah lain syahadat iman. Semua syahadat pertama, syahadat iman, syahadat akidah adalah sama dibawa oleh semua rasul. Sedangkan syahadat yang kedua berbeza-beza. Yang dinamakan dengan syahadat syariat. Berbeza-beza antara satu rasul dengan rasul yang lain. Jadi kesimpulannya, syahadat pertama yang dipanggil dengan syahadat akidah, asyhadu an la ilaha illallah, adalah sama. Sebab semua nabi, semua rasul membawa ajaran supaya menyembah Allah yang Maha Esa, supaya mentauhidkan Allah, membawa keyakinan tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Semua nabi, semua rasul membawa akidah yang sama. Tapi syahadat yang kedua, yang dipanggil dengan syahadat syariat, yang dipanggil juga dengan syahadat amal, berbeza-beza antara satu rasul dengan rasul yang lain. Umat Nabi Nuh, syahadat pertamanya asyhadu an la ilaha illallah. Karena umat Nuh mesti sembah Allah yang Maha Esa. Tapi karena cara mereka menyembah Allah ikut
sebagaimana yang diajar oleh Nabi Nuh. Mereka perlu sebut, mereka perlu mention nama Nuh pada syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Kami bersaksi sesungguhnya Nuh adalah Rasulullah. Bukan untuk kita ya. Itu untuk umat Nabi Nuh. Kita tak boleh sebut, umat Nabi Nuh tak boleh sebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad tak lahir lagi. Seribu tahun kemudian datang Nabi Ibrahim. Juga membawa prinsip yang sama. Asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat pertama, aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Sebab Tuhan yang disembah tetap Tuhan yang sama. Tetapi karena cara mereka beribadat pada Allah ikut cara Nabi Ibrahim, maka mereka mesti sebut dan mention nama Nabi Ibrahim pada syahadat yang kedua. Wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Mereka sudah tak boleh lagi menyebut nama Nuh. Sebab mereka bukan umat Nabi Nuh. Nabi Nuh telah wafat. Cara mereka beribadat kepada Allah ikut sebagaimana cara Nabi Ibrahim ajar. Demikianlah selanjutnya. Datang kemudian Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Shu'aib, Harun, Musa, Isa, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membawa prinsip yang sama. Umat Nabi Musa, asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, Tuhan yang sama. Dan umat Musa mesti sebut wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Karena cara mereka menyembah Allah ikut cara yang diajar oleh Nabi Musa. Umat Nabi Isa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah. Tetap yang mesti disembah adalah Allah. Mereka mesti menyembah Allah ikut cara yang Nabi Isa ajar. Adapun dakwaan kononnya Isa itu anak Tuhan, itu bukan ajaran Islam. Itu dakwaan orang-orang yang sesat dari kalangan umat Nabi Isa. Nah, bila kita sudah faham prinsip demikian, maka tahulah kita mengapa umat akhir zaman syahadat pertamanya sama. Asyhadu an la ilaha illallah. Karena yang mereka sembah mesti Allah sahaja, tak boleh yang lain. Ikhlas semata-mata karena Allah. Dan apa rahasianya? Mereka mention nama Muhammad pada syahadat kedua. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Karena cara kita umat akhir zaman beribadat pada Allah mesti ikut cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebabnya kata baginda sebagai contoh, sallu kama raaitumuni usalli. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Walaupun baginda telah wafat, sungguh banyak hadis-hadis yang menyebut macam mana angkat takbir ketika memulai salat, di mana tangan mesti diletak, apa yang patut dibaca ketika berdiri, bagaimana cara rukuk, bagaimana i'tidal, bagaimana sujud. Bila kita beribadat pada Allah, tidak ikut cara Nabi, ditolak. Tak akan diterima. Nah, ini yang kita maksudkan dengan dua kalimah syahadat. Cuma sayangnya, terus terang saja, umat Islam Nusantara sudah bagus dah. Cuma yang kurang bagus
pembelajaran Islam di Nusantara lebih mendahulukan syariat daripada akidah. Salat, puasa, zakat, haji diajar. Tapi akidah kurang penekanan. Tanyalah mana-mana umat Islam di Nusantara. Indonesia ke, Singapura ke, Malaysia ke, Brunei ke, Selatan Thailand ke. Tanya rukun, syarat dan perkara yang membatalkan salat. Semua tahu. Tanya rukun, syarat, perkara yang membatalkan puasa. Semua tahu. Tapi bila ditanya, ada berapa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat? Banyak yang kabur. Ada berapa rukun la ilaha illallah, kalimat tauhid? Ada berapa syaratnya? Apa-apa perkara yang boleh merosakkan tauhid? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah, syahadat kedua? Apa pula perkara yang boleh membatalkan Muhammadur Rasulullah? Kabur. Ustaz tidak bermaksud menyalahkan orang awam. Tapi guru-guru agama yang mengajar agama di Nusantara tidak ikut cara pengajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang 12 tahun pertama fokus kepada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salat sebagai ibadat pertama yang diwajibkan ke atas Nabi dan umatnya, sempena Isra' dan Mi'raj. Itu terjadi pada tahun yang ke-12. Bukan tahun 2, tahun 12. 1 tahun sebelum hijrah ke Madinah. Betul tak salat turun sempena Isra' Mi'raj? Isra' Mi'raj itu berlaku setahun menjelang hijrah ke Madinah. Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun. 13 tahun. Tahun yang ke-12 baru ada Isra' dan Mi'raj dan bermulalah ibadah salat. Puasa, zakat, haji setelah baginda berada di Madinah, bukan di Mekah. Pertanyaan, apa Nabi buat 12 tahun pertama? Yang ketika itu belum ada salat, puasa, zakat, haji. Jawabnya, tanamkan akidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sebab akidah tak ubahnya bagaikan tapak tempat kita meletakkan Islam. Yang bila tapak ini, fondasi ini tidak kuat pilingnya, semua bangunan Islam itu akan roboh. Kesan negatifnya cara belajar Islam seperti itu. Syariat dulu, salat, puasa, zakat, haji. Akidah diketepikan. Maka kita dapatilah pada hari ini ada umat Islam di Nusantara rajin salat. Bukan hanya wajib, sunat juga banyak. Rajin puasa, bukan hanya puasa Ramadan, sunat juga banyak. Haji dan umrah berkali-kali. Tapi masih lagi percaya ramalan bomo. Masih percaya lagi hari ini tak baik, hari ini sial. Minta maaf, bahasa yang tidak elok.
Jangan buat perkahwinan pada bulan itu. Bulan itu tak elok. Semua itu boleh merosakkan akidah. Karena apa? Karena akidah tidak ditanam dulu. Cara pengajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akidah dulu, baru syariat. Itu sebabnya bila ada orang yang ingin memeluk Islam, perkenalkan mereka dulu 2 kalimah syahadat. Walaupun ketika itu mereka masih lagi tidak tutup aurat. Walaupun ketika itu mereka belum lagi salat. Walaupun ketika itu mereka belum boleh puasa. No problem. Sebab 2 kalimah syahadat sangat mustahab. Dan itulah di antara sebabnya mengapa rukun Islam tidak diawali dengan salat, puasa, zakat, haji. Mengapa semua itu di bawah rukun pertama 2 kalimah syahadat? Ini sesuai dengan sabda Nabi. Ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana yang telah diawali oleh Allah. 2 kalimah syahadat dulu, 2 kalimah syahadat dulu. Dah mantap, baru salat, baru puasa, baru zakat. Dari sudut priority. Itu sebab walaupun topik ini sudah disebut berkali-kali, Ustaz mengajar dah berkali-kali tamat buku ini. Tapi atas permintaan Ustaz ulang lagi. Karena Ustaz melihat betapa pentingnya kita mengetahui hakikat 2 kalimah syahadat. Maknanya 2 kalimah syahadat yang sebenar-benarnya. Itu sebabnya diawali dengan hakikat. Bukan sekedar ucap. Nanti kita akan tahu. Akidah mesti ikut Quran dan Sunnah. Ini pelajaran yang akan datang. Syariat juga mesti ikut Quran dan Sunnah. Itu siri yang ketiga. Okey. Nah sekarang kita sudah beragama Islam, alhamdulillah Pak Ustaz. Kita sudah mengucap 2 kalimah syahadat, alhamdulillah. Bermakna kita dah ada iman. Bermakna kita sudah ada amal. Namun demikian hadirin dan hadirat, amal kita yang kita lakukan belum tentu diterima oleh Allah. Minta maaf. Sebab ada syarat-syarat amal itu diterima. Kita berpindah kepada topik berikutnya. Syarat-syarat amal yang diterima. Ada 3 syarat amal baru diterima. Awak sedekah ke, awak salat ke, awak puasa ke, awak zakat ke, haji ke, umrah ke, wakaf ke. Kalau tidak ada 3 ini, Allah reject. Jangankan ketiga-tiganya tak ada. Satu saja daripada 3 ini tak ada pada kita yang melakukan amal baik, amal kita tak diterima. Pak Ustaz, tolong jelaskan dan tolong sertakan dalil ya Pak Ustaz. InsyaAllah. Pertama sekali Islam. Setelah mengucap kalimah syahadat, kita jadi Islam. Bukan bermakna semua amal orang Islam itu diterima oleh Allah. No. Ada syarat lain lagi. Nah, sekarang kita hendak jelaskan.
Apa dalil Pak Ustaz? Islam itu satu-satunya agama yang Allah redha. Islam itu satu-satunya agama yang diterima oleh Allah. Coba catat di samping syarat Islam Ali Imran. Surah Ali Imran 19 stroke atau garis miring 85 stroke atau garis miring 102. Apa Allah kata dalam surah Ali Imran? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna ad-dina indallahil Islam. Ayat 19. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Dengan bahasa mudah, sesungguhnya agama yang Allah redha adalah agama Islam. Satu, ayat 19. Ayat 85. Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa yang mencari agama untuk dia anut bukan agama Islam, Allah tidak akan terima agamanya itu. Dan di akhirat dia pasti rugi. Mengapa rugi? Segala amal baiknya Allah tak terima karena dia bukan agama Islam. Yahudi ke, Nasrani ke, Buddha ke, Hindu ke, Majusi ke, semua Allah tak terima. Yang Allah terima hanya agama Islam. Ayat 102. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kita kaum laki-laki dewasa semua yang dengar setiap hari Jumaat, khatib tak pernah lupa berpesan dengan ayat ini. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan jangan hendaknya kamu mati kecuali dalam beragama Islam. Cukuplah ayat ini. 3 ayat ini cukuplah. Sebagai dalil, sebagai bukti. Hanya satu saja agama yang Allah redai. Setelah kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Islam agama dalil. Islam agama bukti. Nah, Ustaz sudah buktikan. Allah yang cakap, bukan Ustaz reka-reka. Bahwa hanya Islam agama yang Allah redha. Siapa yang memilih agama untuk dia anut bukan Islam, Allah tak akan terima. Dan Allah berpesan, jangan hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Itu sebabnya Ustaz buat buku ini. Wasiatku untuk ahli keluargaku ketika aku hidup dan sesudah aku mati. Di dalamnya ada 50 wasiat. Pesan-pesan penting agama. Kalau kita tak sempat didik anak-anak, cucu. Mudah-mudahan dengan meninggalkan buku ini, ada 50 wasiat di dalam.
Termasuk satu-satunya agama yang Allah reda adalah agama Islam. Termasuk di dalamnya kepentingan dua kalimat syahadat. Semua ada di dalam ini. Ustaz izinkan, gunakan, manfaatkan. Walaupun pada asalnya Ustaz tulis ini untuk anak-anak, cucu Ustaz sendiri, tapi Ustaz persilakan, manfaatkan untuk berwasiat kepada anak cucu masing-masing. Okey. Apa dia rukun yang kedua, Pak Ustaz? Apa dia syarat yang kedua amal diterima? Bukankah dengan memeluk Islam amal kita langsung Allah terima? No. Yang kedua, ikhlas. Bila kita beramal tidak ikhlas, Allah reject. Salat ke, puasa ke, zakat ke, sedekah ke, baca Quran ke, zikir ke, kalau tidak ikhlas, Allah tak akan terima. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal diterima berdasarkan niat. Hanya saja yang perlu diingat, makna ikhlas yang dimaksudkan syarat agar amal diterima, maksudnya tauhid. Tauhid maknanya hanya karena Allah, tidak karena yang lain. Lillahi ta'ala. Bila tidak semata-mata karena Allah, amal kita tak akan diterima. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, Ustaz ada sebut di sini, "Inna akhwafa ma akhafu ala ummati asyirkul asghar." Yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Lalu Nabi ditanya, "Ma huwa syirkul asghar ya Rasulullah?" Apa itu syirik kecil wahai Rasul? Nabi jawab, "Asyirkul asghar huwa riya." Syirik kecil itu adalah riya. Beramal menunjuk-nunjuk supaya dipuji. Itu sudah tidak karena Allah. Bersedekah supaya dikatakan dermawan. Nah, hadirin dan hadirat, disebabkan syirik kecil yakni riya, syirik kecil, amal ditolak, lebih-lebih lagi lah jika syirik yang kita buat itu syirik besar. Syirik besar ada 8. Ada namanya syirkut ta'ah. Ada namanya syirkut doa. Ada namanya syirkut sifat. Ada namanya syirkul mahabbah. Itu biar kita bahas kemudian. Percaya ramalan bomo itu termasuk syirik besar yang dipanggil dengan syirkus sifat. Mengapa namanya syirik sifat, Pak Ustaz? Al-Quran menyebut yang mengetahui perkara gaib hanya Allah. Qul la ya'lamul ghaiba man fis samawati wa man fil ard illa Allah. Tak ada seorang pun yang mengetahui perkara gaib di langit dan di bumi kecuali Allah. Nah, kita pula percaya dengan ramalan bomo. Dengan tilik tenungnya. Oh, awak nanti akan begini, begini. Lalu kita percaya saja. Syirik. Syirik itu namanya syirik sifat. Sebagaimana Allah tahu perkara future, bomo juga tahu perkara future.
dan syirik sifat termasuk syirik besar. Hancur semua amal saleh yang pernah kita lakukan. Ustaz buktikan. Ayat 65 dari surat Az-Zumar. Ustaz ada tulis di sini. Lihat muka surat 9. Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablik la in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Bahagian yang perlu kita ambil dari ayat ini, apa dia? Jika kamu mempersekutukan atau syirik, niscaya akan hapuslah amalmu dan tentulah kamu termasuk orang-orang yang rugi. Lain asyrakta, bila kamu buat syirik, la yahbatanna amaluk, pasti amalmu hancur, tidak ada value. Salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali, baca Quran khatam setiap 3 bulan, zero, gara-gara ada syirik. Inikah yang kita kata tak perlu? Tak perlu banyak tahu tentang Islam. Syaitan memang suka kita tak ada ilmu. Cara melawan syaitan dengan ilmu. Syaitan paling tak suka kita tahu ayat Quran. Lihat ayat 80. Maaf, lihat ayat 98 dari surat An-Nahl. Wa idza qara'tal Qur'an fasta'iz billah minasyaitonir rajim. Bila kamu akan baca Al-Quran, dahulukan bacaanmu itu dengan a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung pada Allah dari syaitan yang direjam. Apa sebabnya? Mengawali baca Al-Quran dengan a'udzubillah. Mengapa? Supaya kita jangan diganggu oleh syaitan. Sebab syaitan paling suka kita tidak tahu Al-Quran. Nah, sekarang kita bongkar rahasianya. Allah beritahu, bila awak buat syirik, hancur musnah seluruh amalanmu. Itu sebabnya, gara-gara pembelajaran Islam di Nusantara tidak diawali dengan akidah. Fiqh, tambah pula tasawuf, tarikat, hakikat, makrifat. Akidah tak dibetulkan dulu. Syaitan sangat suka. Hadirin dan hadirat, Ustaz harap kita jangan salahkan orang tua atau nenek kita zaman dahulu. Mereka tidak salah. Yang salah tuan guru. Mengajar mereka syariat dulu. Akidah diabaikan. Ibu bapa, nenek moyang kita yang hidup, yang tidak ada ilmu tentang itu karena yang mengajar tidak mengajar akidah, mereka dimaafkan oleh Allah. Tetapi untuk kita yang hidup hari ini, guru-guru mengajar akidah, tafsir, al-asma'ul husna, mengenal Allah, lengkap dengan kitab-kitab dan buku-bukunya. Bagi orang pada zaman ini tidak ada maaf. Sebab orang yang mengajar akidah sudah banyak. Orang yang ingin mengajak kita pada Quran dan Sunnah sudah banyak. Tiada maaf bagimu. Itu sebabnya kita mesti mengaji. Itu sebabnya Ustaz apabila mengajar akidah,
Dan alhamdulillah Ustaz sudah buat 3 kitab tentang akidah. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 1, jilid 2, jilid 3. 3 jilid. Akidah jilid 1 membahas tentang rukun iman yang 6 dengan dalil-dalilnya Quran dan Sunnah. Termasuk pembahagian syirik, termasuk pembahagian kufur, termasuk pembahasan tentang agama yang hak, hanya agama Islam. Buku 2, Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 2. Ustaz sebut perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Sihir, tiarah, tabarruk, tawassul mamnu', taqdis. Semua perkara-perkara itu boleh merosakkan akidah. Nah, buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3 ini pula mengandungi puak-puak yang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Qadianiyah, Islam liberal. Supaya kita tahu, oh, itu bukan Ahlus Sunnah. Dan mereka tak akan selamat. Sebab Nabi bersabda, umatku akan berpuak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali 1, iaitu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sekarang kita dah ajar akidah dah. Bukan macam 100 tahun yang lalu. Itu sebabnya selalu Ustaz ulang-ulang. Beragama, jangan ikut nenek moyang. Agama Islam, agama ilmu, bukan agama keturunan. Agama Islam, agama dalil, bukan agama taklid buta. Okey. Dah 2 dah. Pertama, awak beragama Islam. Yang kedua, awak mesti ikhlas dalam beramal dengan makna tauhid. Ustaz ulang sekali lagi. Ikhlas di sini dengan makna tauhid. Mengesahkan Allah. Itu sebabnya mengapa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Dipanggil dengan suratul Ikhlas. Mengapa suratul Ikhlas? Karena kandungannya mengandungi tauhid yang mantap. Barangkali kita pernah dengar nama Cat Stevens. Begitu memeluk Islam, dia robah namanya menjadi Yusuf Islam. Kalau tidak salah. Yes, Yusuf Islam. Ketika diinterview oleh ABC, Australian Broadcasting, Radio Australia. Ketika diinterview, mengapa kamu cenderung untuk memilih Islam sebagai agamamu, meninggalkan agama lamamu? Cat Stevens, Yusuf Islam jawab, karena konsep ketuhanan yang ada dalam Islam tidak ada pada agama-agama lain. Solid, mantap. Ketika ditanya oleh ABC, boleh tak anda sebut perkara itu yang terdapat dalam Al-Quran? Yusuf Islam baca surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad,
Katakan Allah itu Esa. Allahus Samad. Allah adalah sumber segala nikmat, yang selalu diterjemahkan dengan Allah tempat meminta. Karena segala-galanya bersumber dari Allah. Itu makna As-Samad. Esanya Allah lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Malah dia tidak serupa dengan satu apapun juga. Allahu Akbar. Itu dia tauhid. Dipanggil surat Al-Ikhlas. Dan ada nama lain lagi, surat Ikhlas yang kedua. Juga mengandung makna tauhid. Yaitu nama lain bagi surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud. Katakan, hai Muhammad, hai orang-orang kafir, aku tidak sembah apa yang kamu sembah, dan kamu juga tidak menyembah apa yang aku sembah. Diulang sampai 2 kali. Last kali, lakum dinukum waliyadin. Bagimu agamamu, dan bagiku agamaku. Oleh sebab itu dalam bab akidah, kita tidak ada toleransi. Dalam bab akidah, tidak ada tolak ansur. Lakum dinukum waliyadin. Bila yang mereka sambut itu orang-orang kafir adalah hari besar agama mereka, kita dilarang ucap Selamat Natal, Merry Christmas, ini dan itu. Jangan. Dalam bab akidah tidak ada kompromi. Bagimu agamamu, bagiku agamaku. Nah, yang terakhir. Walaupun kita muslim, muslimat, walaupun kita ikhlas lillahi ta'ala dalam beramal, masih lagi belum tentu diterima oleh Allah amal baik kita. Kalau tidak penuhi 3 atau syarat yang ketiga, ittiba'ur rasul, ikut cara Rasul. Ikut cara Rasul. Betul awak Muslim? Betul awak salat? Tapi bila awak salat tidak ikut cara salat Nabi Muhammad, reject. Betul awak haji dan umrah? Awak Muslim boleh masuk Mekah? Tapi bila awak haji tidak ikut cara Nabi Muhammad, pakai ihram mestilah bermula dari miqat. Miqat ditetapkan oleh Nabi Muhammad. Untuk orang dari kawasan Asia, ini miqatnya. Orang dari Mesir, ini miqatnya. Rabil. Orang daripada Iraq, Zatu Irqin. Orang daripada Riyadh, Qarnul Manazil. Orang dari Madinah, Bir Ali atau Zulhulaifah. Orang dari Malaysia atau Indonesia, ya Lam-Lam. Ketetapan Nabi. Bilangan pusingan tawaf 7. Mundar mandir Safa Marwah sa'i 7 kali. Melontar jamarat 7 batu. Batu sebesar kacang tanah. Wukuf di Arafah 9 Zulhijjah. Tak boleh buat suka-suka hati. Mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, terakhir, Pak Ustaz, boleh tak beri sedikit panduan tentang ketiga-tiga syarat tadi? Boleh? Kalau dalil ayat Quran, hadis Nabi ini dah sangat banyak. Dalam bab haji, kata Nabi, khuzu anni manasikakum. Ambil hanya daripadaku cara manasik hajimu. Tetapi setiap hari sebenarnya kita telah diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala 5 kali dalam sehari. Sama ada kita perasan atau tak perasan.
yaitu suara laungan azan. Ingat ya, azan dilaungkan menunjukkan masuk waktu salat zuhur ke, asar ke, maghrib ke, isyak ke, subuh. Bukan rekaan Nabi. Dia datang daripada Allah. Sebab pada peringkat awal, sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, macam mana nak menghimpunkan umat Islam ya untuk salat berjamaah? Memberitahu pada mereka masuk waktu?" Nabi tak tahu apa-apa. Tak dapat jawab. Ada yang menyarankan, macam mana kalau kita unggun api besar-besar? Umat Islam nampak api besar-besar itu menunjukkan masuk waktu. Kata Nabi, jangan, itu cara majusi penyembah api. Tanya yang lain lagi, macam mana kalau kita bunyikan trompet? Jangan, itu cara Yahudi. Tanya yang lain, macam mana kalau kita bunyikan bel, loceng? Jangan, kata Nabi, itu ikut cara Nasrani Kristian. Sampailah pada suatu malam, Bilal bermimpi. Ada yang mengajarnya ungkapan-ungkapan dalam azan. Lalu disampaikan paginya kepada Nabi. Begitu Nabi dengar, nah, Bilal, ini isyarat daripada Allah. Laungkan olehmu. Nabi recommend. Begitu Bilal melaungkan azan, Sayyidina Umar mendengar, lalu cepat-cepat datang. Ya Rasulullah, apa yang dilaungkan oleh Bilal itu juga aku dengar dalam mimpiku. Nah, kata Nabi, confirm. Ini adalah arahan daripada Allah. Jadi suara azan yang diawali dengan Allahu Akbar, Allahu Akbar, diakhiri dengan La ilaha illallah itu adalah datang daripada Allah. Disuruh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa dia punya falsafah, Pak Ustaz? Ada tak panggilan hayya 'ala salah? Yes. Hayya 'ala salah. Marilah kita mendirikan salat. Yang diikuti dengan hayya 'alal falah. Marilah kita menuju kejayaan dan kemenangan. Oleh para ulama, mereka kaji hikmah urutan ucapan dalam azan itu membawa satu pengajaran. Salat tidak akan membawa kepada kemenangan dan kejayaan kalau tidak dipenuhi 3 syarat. Dan syarat itu terletak pada 3 ungkapan sebelum hayya 'ala salah, yaitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Di dalam ketiga-tiga ungkapan ini tersirat syarat salat yang merupakan amal saleh utama ini membawa kepada kejayaan kita dunia akhirat. Apa dia syarat yang tersirat di dalam Allahu Akbar, Allahu Akbar, yang artinya Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Dia membawa makna
yang salat itu mesti orang Islam. Apa kaitannya Pak Ustaz? Allahu Akbar membawa makna Islam. Makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Betul tak hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah dalam pengertian yang sebenar? Orang Islam tahu dirinya dicipta oleh Allah. Orang Islam tahu bahawa segala keperluan dan hajatnya, makan, minum, pakaian, tempat, oksigen, anugerah ilahi. Dari sudut itu namanya dia yakin akan rububiyah Allah, yang dipanggil dengan tauhid rububiyah. Sebab dia berkaitan dengan ciptaan Allah. Betul tak orang Islam juga tahu bahawa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Mengetahui, Maha Bijaksana, Maha Melihat, Maha Mendengar? Yes. Itu maknanya orang tersebut ada tauhid asma wa sifat. Allah memiliki nama dan sifat yang sempurna belaka. Atas dasar dua tauhid tersebut, tauhid penciptaan, tauhid sifat dan nama Allah yang sempurna belaka, lalu hanya Allah saja yang mereka sembah, tidak yang lain. Nah, ini pula namanya tauhid uluhiyah, atau nama lainnya tauhid ibadat. Orang kafir percaya yang cipta mereka adalah Allah. Tauhid rububiyah. Acong, Samia, siapa yang kasih kamu rezeki? Tuhan Allah. Siapa turunkan hujan? Tuhan Allah. Dia tidak pernah kata berhalanya yang buat, yang bagi. Orang kafir juga percaya Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha. Tauhid asma wa sifat. Tapi sayangnya mereka tidak sembah Allah sahaja. Sembah api. Sembah Nabi Isa. Sembah batu, sembah berhala, sembah busuk. Kita tidak. Yang kita sembah Allah saja. Kita tidak akan buat syirik. Bukankah itu memberi isyarat? Orang Islam telah membesarkan Allah dengan pengertian yang sebenar. Ustaz pernah ceramah di depan anggota FRU. Tahun 90-an dulu. FRU. Ustaz kata, tuan-tuan bila hormat, tuan-tuan punya general, angkat satu tangan. Tapi bila anda memulai salat untuk Allah, angkat dua tangan. Ada satu anggota FRU yang agak nakal, langsung komen, bukankah angkat dua tangan itu lambang surrender, Pak Ustaz? Berserah diri. Ustaz on the spot jawab, betul. Islam maknanya surrender. Menyerah bulat kepada Allah Azza wa Jalla, tidak kepada yang lain. Apa yang Allah suruh kita buat, apa yang Allah larang kita jauhi. Sami'na wa ata'na, angkat dua tangan. Itu makna Islam. Itu kaitannya Islam dengan Allahu Akbar. Walaupun awak Islam belum tentu lagi salat awak membawa kejayaan. Kalau awak tidak ikhlas lillahi ta'ala, syarat itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu salat mesti karena Allah. Walaupun Muslim tersebut ikhlas lillahi ta'ala, belum tentu lagi salatnya membawa kejayaan, al-falah. Kalau salat itu dia tidak buat ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan itu tersirat di dalam wa asyhadu anna
Muhammadar Rasulullah. Salatmu mesti ikut cara Muhammad. Itu dia. Allahu Akbar lambang Islam. Muslim. Asyhadu an la ilaha illallah lambang ikhlas. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah lambang ikut cara Nabi. Baru salatmu membawa kejayaan. 5 kali sehari semalam diulang. Pernahkah kita terbayang dengan hikmah itu? Ustaz kira tak banyak. Okey, petang ini kita tahu. Itu rupanya. Nah, kata Imam Ibnul Qayyim, kiaskanlah hayya 'ala salah dengan ibadat-ibadat yang lain. Hayya 'ala zakat. Zakatmu tidak akan diterima bila awak non-Muslim. Walaupun Muslim, Allah tetap tak akan terima zakat awak bila awak tidak ikhlas lillah. Bila zakat itu tidak ikut ketentuan Rasulullah. Hayya 'ala saum, marilah kita berpuasa. Hayya 'alal hajj, marilah kita naik haji. Hayya 'alal umrah, hayya 'alal jihad. Barulah semuanya itu membawa kejayaan bila memenuhi 3 syarat tadi. Ustaz kira sudah cukuplah sampai di sini pelajaran kita, dan Ustaz minta tolong baca untuk next week bermula dari muka surat 14 sampai muka surat yang ke 32. Lebih kurang 16 atau 17 muka surat untuk kita bahas pada minggu hadapan. Tolong baca. Sebab Ustaz tak akan baca di sini. Ustaz akan jelaskan saja. Sebab buku ini Ustaz yang tulis, Ustaz ingat apa yang patut Ustaz cakapkan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita ada masa hanya 10 minit lagi. Kalau ada pertanyaan, barangkali silakan. Kalau ada. Ustaz tadi sudah pesan kepada host. Kalau ada pertanyaan, sila WhatsApp langsung kepada Ustaz. Kalau tidak ada, bermakna mungkin kali ini belum ada pertanyaan, tak mengapa. Kita barangkali kalau tak ada, kita akhiri. Okey. Okey. Kalau tak ada, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami sungguh yakin pada hari Jumaat ini ada ketika atau timing yang sangat mustajab ketika berdoa. Oleh sebab itu kami memohon, ya Allah, pada timing yang sangat mustajab bila kami berdoa, kami mohon, ya Allah, kiranya Engkau ampunkan dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sama ada mereka masih hidup atau telah meninggal dunia. Cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang ini kami belajar sesuatu yang paling basic, yang paling penting, yang paling utama mengatasi semua aktiviti-aktiviti Islam lainnya,
yaitu 2 kalimah syahadat. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan ya Allah untuk senantiasa menjaga akidah kami daripada terlibat dengan perkara-perkara syirik dan khurafat. Demikian juga terhadap ibadat-ibadat kami. Berilah kami kekuatan untuk mengikuti sunnah Nabi-Mu, sehingga kami terhindar dari perbuatan-perbuatan bid'ah yang direka-reka. Birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Minta maaf hadirin dan hadirat, sebentar saja. Rupanya ada baru datang satu pertanyaan. Pak Ustaz, ada satu soalan. Apa arti aku naik saksi yang berada di hadapan La ilaha illallah dan Muhammadur Rasulullah? Asyhadu. Kedua-dua syahadat itu diawali dengan asyhadu. Dalam azan. Okey. Ustaz tak jelaskan. Dalam buku ini Ustaz dah jelaskan apa makna asyhadu. Cuma secara ringkas ya. Asyhadu yang kita ucap dalam azan ke? Asyhadu yang kita ucap dalam salat ke ketika tahiyat akhir? Tahiyat awal? Sama. Asyhadu yang dalam bahasa kita aku naik saksi atau aku bersaksi. Tapi dalam bahasa Arab, asyhadu ada 5 makna. Ustaz ada tulis dalam buku ini. Akan sampai nanti pelajaran kita ke situ. Tapi karena ini ditanya, bagus juga. Makna asyhadu yang pertama adalah a'tarifu. Aku iktiraf. Aku mengakui. Makna asyhadu yang kedua, a'taqidu. Aku beriktikad atau aku berkeyakinan. Makna asyhadu yang ketiga, uqirru. Aku berikrar, aku berjanji. Makna asyhadu yang keempat, a'lamu. Aku benar-benar mengetahui. Dan yang terakhir kelima, asyhadu membawa makna ubayinu. Aku nyatakan dalam bentuk sikap. Oleh sebab itu asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila kita terjemahkan dengan membawa 5 makna asyhadu, maka dia akan membawa makna aku iktiraf, aku mengakui. Aku beriktikad, aku berkeyakinan. Aku berjanji, aku berikrar. Aku benar-benar mengetahui bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Bahwa Nabi Muhammad itu Rasulullah, utusan Allah. Dan selanjutnya, apa yang aku ucap ini, aku nyatakan dalam bentuk tindak tandukku sehari-harian. Suruhan-suruhan Allah dan suruhan-suruhan Rasul aku buat, larangan-larangan Allah dan Rasul aku jauhi. Itu makna asyhadu. Karena asyhadu itu bahasa Arab, kita mesti kembali kepada yang empunya bahasa. Sebab kalau asyhadu diartikan dengan aku naik saksi, kita akan kabur. Mungkin lebih mudah kita jawab dan memahami kalau disebut aku naik taksi. Kita faham.
tidak naik lori, tidak naik bas, tidak naik LRT. Kalau aku naik taksi. Tapi kalau aku naik saksi, apa ya? Apa ya? Karena jahil dengan makna asyhadu sebenar dari bahasa Arab. Kita akan ulas balik nanti dalam pelajaran kita seterusnya, insya-Allah. Mohon maaf jika ada kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.